شؤون. الله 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 لا يكثر همه ما قدر يقول. الله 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 لا يكثر همه ما قدر يقول. فكرك واختيار رداه ما وراك والتدبير أيضا واشهد من براك. فكرك واختيارك داه ما وراك والتدبير أيضا واشهد من براك. مولاك المهيمن إنه يراك فوت له أمورك واحسن في الذنوب. الله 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 لا يكثر همك ما قدر يكون. الله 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 لا يكثر همك ما قدر يكون. الأول موقف قوله ذي الحماك يعترف على الله الذي خلق. الأول موقف قوله ذي الحماك يعترف على الله الذي خلق. وقضى وقدر كل شيء بحق. يا قلبي تنبه واترك المجون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. قضى من تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نورا للأنام. قضى من تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نورا للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راعة والطمع جنون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. انت والخلائق كلهم عبيد والاله فينا يفعل ما يريد. انت والخلائق كلهم عبيد والاله فينا يفعل ما يريد. همك واتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السطور. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك. الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك. فاستغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير. شرع المصطفى
طريق خير الورى دعوة إلى الله دوام بالفعل والقصد والنية وخير الكلام بالفعل والقصد والنية وخير الكلام
فالحادث يهون الله المقدر والعالم شؤون الله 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 لا يكثر همه ما قدر يقول الله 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 لا يكثر همه ما قدر يقول فكرك واختيارك داهما وراك والتدبير أيضا واشهد من براك مولاك المهيمن إنه يراك فوت له أمورك واحسن في الظنون الله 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 لا يكثر همك ما قدر يعترف على الله الذي خلق الأول وكيف قول ذي الحمق يعترف على الله الذي خلق وقضى وقدر كل شيء بحق يا قلبي تنبه واترك المجون قدر يكون
bertutur kata jujur, dan menepati janji. Karena sesungguhnya mengingkari janji tanda sifat orang-orang munafik. Sabda Rasulullah, tanda orang munafik ada 3. Bila bercakap dusta, bila berjanji ingkar, dan bila diberi amanah, ia berkhianat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, adakah orang mukmin itu terkadang boleh tergelincir kepada dosa besar seperti zina?" Nabi mengatakan, "Ya, mungkin." Adakah orang mukmin itu tergelincir boleh melakukan dosa besar seperti minum arak? Kata Nabi, mungkin. Ketika ditanya, adakah orang mukmin itu berdusta? Nabi kata, tidak mungkin. yakni walaupun minum arak dosa besar, walaupun berzina dosa besar, akan tetapi bahaya dusta itu adalah sangat berbahaya, lebih besar berbandingkan kepada dosa-dosa yang lainnya. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innama yaftari al-kadhiba", sesungguhnya orang-orang yang melakukan dusta adalah mereka orang-orang la yu'minun, tidak beriman. yakni dinafikan keimanan kepada orang yang berdusta. Alaikum bis-sidqi fa inna sidqa yahdi ilal birr wa innal birra yahdi ilal jannah wa la yazalu ar-rajulu yataharra as-sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa. Hendaklah kamu bertutur kata jujur. Sesungguhnya kejujuran itu akan membawa kepada kebajikan. Dan kebajikan itu akan membawa kepada surga. Dan seseorang itu sentiasa akan berkata jujur, sehingga dia termasuk daripada orang yang jujur. Wa iyyakum wal kadhib, hati-hati kamu daripada dusta. Sesungguhnya dusta membawa kepada kefasikan, kefasikan membawa kepada neraka. Dan seseorang itu membiasakan diri berdusta sehingga ia menjadi pendusta. Oleh hadza di sini diperintahkan untuk kita berkata jujur. Dalam gurau pun hendaklah bergurau yang jujur. Dan bila berjanji, berjanji dengan menepati janji. Alaika bil hadar minal mira' wal jidal. Hendaklah kamu berhati-hati daripada sifat suka berdebat. Innahuma yuthiranus sudur. Karena berdebat dan berdialog itu biasanya akan menimbulkan kerunsingan atau kesempitan di dalam dada. Wa yuhishanil qulub wa yuwallidani al-adawat al-baghdha. Dan terkadang berdebat itu boleh melahirkan permusuhan dan kebencian. Jadi kalau berdebat itu dengan yang lain, biasanya orang berdebat nak menang. Karena dia geram, dia bermusuh. Fa'in ma'araka aw jadalaka muhiqqun fa'alaika bil qabul minhu. Kalau ada orang yang berdialog dengan kamu, berdebat dengan kamu, dan dia itu benar, maka hendaklah kamu bersedia untuk menerima hujahnya. Li'anna al-haqqa ahaqqu an yuttaba', karena kebenaran itu lebih utama untuk diikuti. Mubtilun fa'alaika bil i'radi anhu, atau orang berdebat dengan kamu, ia salah, ia batil, maka adalah kamu berpaling daripada dia. Li'annahu jahilun wallahu ta'ala yaqul wa'arid 'anil jahilin. Karena orang yang dia mempertahankan kebatilan, dia adalah orang yang jahil, yang tak tahu. Dan Allah perintahkan berpalinglah kamu daripada orang yang jahil. Tak payah layan. Orang akan bercakap tentang agama dengan dasar jahil, tak payah layan. Orang mempertahankan kebebasan untuk berekspresi dan ianya dikatakan bahagian daripada agama, ini pun juga bercakap dengan agama tanpa dengan ilmu, tak payah layan.
kalau mengajak berdebat dengan kita. Apa sebabnya? Jangan berdebat dengan orang bodoh, karena tak akan mendatangkan apa-apa manfaat. Nah, berdialog, berdebat, biarlah ada manfaat daripada perdebatan itu. Nah, kalau ingin ambil manfaat, berdebat dengan orang yang ada ilmu. Berdebat dengan orang bodoh, yang ada hanya makian. Wa alaika bitarkil mira'i rasan. Fa in mazahta nadiran ala niyati tatyib qalbi muslimin la taqul illa haqqan. Tarkil mizah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tumari akhaka wa la tumansihahu wa la ta'idhu maw'idatan fatukhrifahu. Hendaklah kamu bila ingin bergurau, berguraulah dengan jarang-jarang. Dan di dalam bergurau pun tujuannya adalah untuk menghibur hati. Dan di dalam bergurau jangan bergurau kecuali yang benar sahaja, jangan tipu ketika bergurau. Baginda bersabda, janganlah kamu berdebat dengan saudaramu ataupun kamu bergurau dengannya, dan janganlah kau berjanji dengannya akan janji yang kamu akan ingkari janji. Maksudnya di sini adalah larangan untuk berdebat ataupun bergurau dengan cara yang tidak benar, dengan cara yang baik. Baginda Rasulullah ditanya, adakah engkau bergurau? Kata Nabi, ya aku bergurau, tetapi aku tidak bergurau dengan kata-kata kecuali yang benar saja. Tak perlu bergurau dengan gurauan yang tipu, yang dusta, walaupun kita dengan kawan kita. Paham dong? Gurau sembunyikan handphonenya kawan. Lepas itu gurauan itu sampai kepada peringkat kawan itu marah. Seperti ini gurauan tidak baik, sebabkan akan menimbulkan kemarahan orang lain. Wa 'alaika bi ijlalil muslimin wa tawqirihim la siyama ahlul fadl minhum kal ulama, sulaha, wafa, wa man lahu syaibatun fil Islam. Dan hendaklah kamu memuliakan kaum muslimin, khususnya mereka kalangan orang-orang yang mulia daripada kalangan para ulama, orang-orang yang saleh, orang-orang yang memiliki kedudukan, ataupun orang tua. Inna min ijlalillah ikram bi syaibatil muslim. Bahagian daripada perbuatan kita membesarkan Allah bila kita memuliakan orang Islam yang lebih tua daripada kita. Bila berbicara dengan orang yang lebih tua, berbicara dengan sopan. Jangan kita bercakap dengan kawan, caranya sama kita bercakap dengan orang tua. Bila lalu di hadapannya, lalu dengan sopan. Bila bersalaman dengannya, bersalaman dengan sopan. Bersalaman dengan sopan, jangan bersalaman dengan orang lebih tua macam ini. Kurang sopan. Bila memanggil kepada orang lebih tua, panggilannya sopan. Encik, pakcik, haji, atau jadi ini bagian daripada hormat kepada orang tua. Lebih-lebih lagi kepada orang saleh, ataupun juga kepada para ulama, maka lebih utama untuk beradab kepada mereka karena kedudukannya di sisi Allah sebagai ahli ibadah dan juga sebagai orang yang alim. Hak orang alim itu adalah beradab kepada mereka. Beradab kepada mereka, jangan berjalan di hadapannya. Beradab kepada mereka, jangan menyakiti hati dan perasaannya. Beradab kepada mereka, tidak membanding-bandingkan kepada ulama dengan ulama yang lain. Ulama ini lebih best lah, ulama ini lebih best lah.
dihormati masing-masing daripada orang itu karena ilmunya. La siyama al-fadli kal ulama wa sulaha wa syurafa man lahu syabatun fil Islam. Wa iyyaka an turawi ahada min al-muslimin aw tukhifahu aw tastahzi bihi aw taskhar minhu aw tanzur ilaihi bi'ain al-istihbar. Hati-hati kamu daripada berbuat sesuatu yang menakutkan kepada salah seorang kaum muslimin, seperti prank. Ya, karena orang kadang-kadang prank pura-pura dibawa pergi ke kubur. Terus ada orang yang berpura-pura nak jadi hantu di situ, bikin orang lain takut. Gurau je, gurau bukan pada tempatnya macam. Kalau orang tu ada kena sakit jantung, kena heart attack, macam mana? Gurauan itu boleh membahayakan dan memberikan kepada orang yang dikacau dan hilang. Bihasbi imri'in minasyarri ay yahqira akhahul muslim. Cukup seorang itu melakukan kejahatan bila mana menghina orang Islam yang lain. Hatta menghina dengan pandangannya. Hatta menghina dengan isyaratnya. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idza marru bihim yataghamazun." Orang-orang musyrikin Quraisy bila nampak orang Islam lalu yataghamazun, mereka main mata satu dengan yang lain untuk menghina orang Islam. Bagi syarat macam ni tapi tujuannya untuk menghina. Wa idza marru bihim yataghamazun. Dan kalau kalau kembali kepada ahli mereka pun mengolok-olok. Hanya melihat hak orang Islam itu dijaga marwahnya di hadapannya juga di luar. Di hadapannya atau di belakangnya, tetap kita kena jaga kehormatan orang Islam. Tidak boleh menghina, tidak boleh merendahkan. Walaupun orang Islam itu ada serba-serbi kekurangan. La yaskhar qaumun ala qaumin asa ayakunu khairan minhum. Janganlah satu kaum merendahkan kaum yang lain. Mungkin kaum yang direndahkan itu lebih baik daripada kaum yang direndahkan. Bil hadis menyatakan la tushmit akhak. Janganlah kamu merendahkan kepada saudaramu yang ada kekurangan. Khawatir nanti kekurangan itu diambil oleh Allah daripada saudaramu dan dikenakan kepada kamu. Jangan perli orang kalau dia lambat nak paham. Jangan perli orang kalau dia tak hafal-hafal dalam menghafal. Jangan perli orang karena kekurangannya. Khawatir kekurangan yang ada pada orang itu, kalau kita hina orang itu, Allah beri keselamatan kepada orang itu, kekurangannya diambil dibagi kepada kita. Disebabkan oleh karena perbuatan kita merendahkan kepada orang tersebut karena adanya kekurangan. Paham dong, jangan merendahkan kepada orang lain walaupun orang itu memiliki kekurangan. Fa inna hadza kulluhu min al-akhlaqil mash'umah. Perbuatan tadi itu adalah perbuatan akhlak yang buruk, wal af'alil madmumah, dan juga perbuatan yang hina. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه مسلم. Cukup seseorang itu melakukan kejahatan bila merendahkan muslim yang lain. Alaika bitawadhu fa innahu min akhlaqil mu'minin. Hendaklah kamu bersifat tawadhu, karena tawadhu itu sifat orang-orang beriman. Wa iyyaka wat takabbur. Hati-hati kamu daripada punya sifat takabbur. Allah la yuhibbul mutakabbirin. Allah tak suka kepada orang yang takabbur. La yadkhul al-jannata man kana fi qalbihi mithqal habbat khardal min kibrin. Tak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya ada sebesar biji sawi daripada sifat sombong. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, al-kibriya'u, sifat kegagahan itu miliknya Allah. Dan barang siapa yang mengambil sifat kegagahan itu, dia merampas daripada Allah. Dan orang yang merampas sifat Allah,
akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lihada di antara nama Allah Al-Mutakabbir. Mutakabbir kepada Allah ini yang secara hakikatnya adalah menunjukkan kegagahan Allah Subhanahu wa taala, dan tiada sesiapa yang boleh tunjuk kegagahan kecuali Allah. Jadi bila ada orang yang nak tunjuk kegagahan, dia macam nak mengambil hak Allah Subhanahu wa taala, macam nak merampas hak Allah Subhanahu wa taala. Lihada nanti orang-orang yang nak tunjuk sombong di dunia, nak tunjuk gagah di dunia, nanti di akhirat akan ditunjukkan oleh Allah, diciptakan diwujudkan oleh Allah sebagai makhluk kecil, dipijak-pijak orang lalu. Saya nak tunjuk hebat di dunia, nak tunjuk dia tinggi, sana di akhirat akan hina. Wa man tawadha'a rafa'ahu Allah. Orang yang punya sifat tawadhu akan diangkat derajatnya oleh Allah. Wa man takabbara wadha'ahu Allah. Orang yang sombong akan dijatuhkan oleh Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhul al-jannata man kana bi qalbi mithqala dzarratin min kibr. Wa qala alaihi salatu wasallam, al-kibru batrul haqq, yani raddahu, wa ghamtun nas, yani ihtikarhum. Nabi memberikan definisi kepada kibir, pada sifat sombong. Apakah definisinya? Sifat sombong itu menolak kebenaran dan merendahkan orang lain. Cukup seseorang itu sudah bersifat sombong kalau merendahkan orang lain. Hatta dalam hatinya saja, aku lebih baik daripada dia. Itu pemalas. Itu orang begini, ini orang begini. Dia macam dah jadi hakim. ومن نظر إلى نفسه بعين التعظيم وإلى غيره بعين الاستصغار فهو من المتكبرين. Salah satu orang yang dikatakan sombong adalah orang yang melihat dirinya dengan pandangan mulia dan melihat kepada orang lain dengan pandangan kecil. Itu sifat sombong. Oh dia ini begini, oh dia itu begitu. Rendahkan orang lain dan melihat kelebihan diri sendiri, atas sombong. Walil mutawadhi'ina wal mustakbirina amaratun mayyaza ba'dhum min ba'dhin liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Bagi orang bertawadhu ada tandanya. Bagi orang yang sombong pun ada tandanya. Wa min amarat at-tawadhu hubbul khumul. Tanda orang tawadhu adalah orang itu suka mengasingkan diri, tak mau disebut-sebut namanya. Wa karahatu syuhrah, tanda orang tawadhu tak mau dia menjadi orang yang masyhur, tak mau publicity. Wa qabulul haqq mimman jaa bihi min syarifin aw wadhi', dan tanda orang tawadhu itu menerima kebenaran walaupun datang daripada seseorang yang mulia ataupun yang hina. Ini tanda tawadhu, tidak merendahkan kebenaran, hatta yang bagian nasihat budak kecil. Wa minha mahabbatul fuqara mukhalatatuhum wa mujalasatuhum, dan tanda orang tawadhu ini selesa duduk dengan orang fakir miskin. Wa minha kamalul qiyam bi huquqil ikhwan, tanda sifat tawadhu ringan untuk memberikan bantuan kepada teman-temannya. Hasbal imkan ma'a syukri man qama minhum bihaqqihi wa udhr man qassar. Membantu kepada teman-teman yang memerlukan dan berterima kasih kepada mereka yang membantu kepadanya, itu pun bertawadhu. Jangan kita merasa lebih baik daripada orang lain. Guru ditolong oleh muridnya, guru dibantu oleh muridnya. Katalah angkat barang ke kereta atau berikan barang oleh gurunya. Gurunya suruh, gurunya melihat ini murid aku tak terima kasih kepada dia pun tak apa, dia murid aku, dia belajar dengan aku. Dia sombong. Hatta muridnya belajar, kalau muridnya bantu sesuatu, guru itu sepatutnya jazakallahu khairan. Itu akhlaknya orang tawadhu. Jangan karena berjasa dengan ilmunya lalu tidak berterima kasih kepada murid. Jangan karena berjasa atas hartanya lalu tak berterima kasih kepada orang yang diberi harta olehnya. Wa min amaratil takabbur,
mahabbatut tasaddur fil majalis wal mahafil. Tanda-tanda orang sombong adalah suka untuk dikedepankan dalam majelis. Dan wattaqaddum ala al-agran, dan ingin dikedepankan di antara teman-temannya. Tanda sombong. Aku datang dia tak bangun ke? Aku datang tak ada kompang ke? Aku datang tak letakkan di depan. Kenapa soft kedua? Aku nak duduk soft yang pertama. Nak duduk soft yang pertama, nak datang awal. Paham tuh? Tanda orang sombong kalau tak dikedepankan dia terkilang. Tak dikedepankan dia sakit hati. Dan ingin terkedepan di antara teman-temannya yang lain. Nak diperhatikan. Dalam duduk berkawan dengan teman-teman yang lainnya, dia nak diberikan perhatian yang lebih daripada yang lain. Sombong. Tanda orang yang sombong juga tazkiyatun nafsi, suka menyanjung-nyanjung diri. Wassana 'alaiha, suka memuji-muji. Wattasyadduq fil kalam, dan melampau kalau bercakap. Kalau dia bercakap, mumpung dia orang yang pandai dalam balaghah atau dalam bahasa Arab, dia bercakap, bikin dibuat-buat melampau. Di antara orang yang sombong, tabajuh bil aba, yang nak menunjuk-nunjuk keturunannya. Wal ikhtiyal wat tabakhtur, yang tanda orang sombong adalah nak menunjuk dia hebat kalau berjalan. Fil misyati wa tarkul wafa bi huquqil ikhwan, dan tanda orang sombong meninggalkan dalam menunaikan hak saudara. Tak mau ziarah karena orang lain datang kepada dia. Dia tak mau datang. Ma'a mutalabatihim bil huquq. Ada tanda-tanda orang yang sombong, tanda-tanda orang tawadhu pun ada. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala golongkan kita dalam golongan orang-orang yang bertawadhu dengan sifat-sifatnya, merendah diri, tak suka untuk menjadi masyhur, bersedia menerima kebenaran, mengakui kesalahan yang berlaku kepada diri sendiri, tidak memandang rendah kepada sesiapapun. Ada tanda-tanda orang yang bertawadhu. Tanda orang-orang sombong, perhatian berbandingkan kawan-kawan yang lainnya, menyanjung-nyanjung kepada diri sendiri, bangga kepada asal-usul keturunannya, dan kalau berjalan nak tunjuk kegagahan. Ada sifat-sifat orang yang sombong. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada sifat sombong, dan Allah hiasi hati dan jiwa kita dengan sifat tawadhu. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. الله بن الحداد على هذا المسار من الآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minkum.